Loya uja Alexius Kamangira ndi zonena kuti waluza mlandu uja omwe anali nawo ndi jaji uja Kenani Manda. Akuti Kenani Mandayo ndi amene wawina mlanduwo ndi mpaka na Kamangirayo kulamulidwa kuti asadzaphwanyenso lamulo lina lonyoza Kenani Manda, komanso ndiye kuti akuyenera apereke ndalama ka compensation apereke ndalama akuti ponyozetsalo dzina la Kenani Manda. Funso ndikumanena kuti kodi mukutino nde mlandu wake ndi kuti zikukhala motani kuti aluze zakhala motani mesa jajiyo zimamveka kuti ngwachinyengo nde zatheka bwanji ino kuti awine mlandu umenewo. Tifotokoze motere kunena kuti pamene Alexius Kamangira anabwera nde kuti ndi nkhani zokhudzana jaji wina akuti Kenani Manda amene nopo kambapo akuti ndi jaji wachinyengo kopsa kwambiri ku judiciary ndithudi ku makhoti uko. Nde anabwera ndi nkhani kuti munthu ngwachinyengo kwambiri uyu. Nde jaji uja atamva zinamunyasa kwambiri nkukasumanso ku koti kunena kuti amene ayipitsa dzina langa sindufuna adzalembenso zokhudzana dzina la ine pa social media ndipo ndikufuna ayankhe chifukwa chani lakulani kuti ine ngwachinyengo apeke maumboni chani. Mwaona mlandu unokhudzana kuno kuti nakumuyipitsira dzina defamation. Mlandu unapeza kuti walowa mu koti ndipo malingana ndi jaji amene anawugwira mlandu umenewo yemwe dzina lake ndi High Court Judge Howard Pemba anaperekano mpata kuona kuti Alexius Kamangire ukamba zoona kuti uyu ngwachinyengo uyu Manda ngwachinyengo palibe vuto chimene upange ufuna utipatseno maumboni. Utipatse maumboni ndiye chomwe chinachitika ndi chani kunapezeka zotina kuti chani Alexius Kamangira uja nthawi yoti apereke maumboni inadutsa yojo osapereka chani maumboni wa document osapereka anampatsa ndithu masiku 21 koma iye uja osapereka facha zimene zozo jaji ala ndera paru by default tunde kuti umboni wako tatanta uchosapo nanga sinde kuti alephera kuyankhula ndeti zingokhala madikirira iweyo zonse zoona kuti yani umboni nde kuti ulibe nde kuti awawa ngosala kwa automatic nkhana tani ayiwina kuiwina kumeneko nde kuti tapanga throw away defense ya iweyo Kamangira nde kuti yonse tibe nayonso ntchito nde kuti waluza nanga 21 days osafotokoza suri kapena tanonjezerani masiku kapena chati kungokhala chete nde kuti nkhani watani wailuza just default choncho by default ka automatic wailuza choncho nde kuti pabwere chani awo awinano ajajiwa ndipo tayiwina nkhani iweyo nde kuti kuyenera utani upereke nde kuti ndalama compensation imeneyo kuyenera walipire ndithu amene wawa ndalama zimenezo powononga dzina lawo walipire komanso kuyambira lero kupita mtsogolo usadzalembenso zonyoza jaji Kenani Manda usadzamunyozenso pa Facebook amenepo kudzakhala nde kuti kuphwanya chani kuphwanya malamulo. Of course tikamakamba za ndalama zoti aperekezo malingana ndi mmene anapemphera uyuyu Kenani Manda yankano tino waononga dzina la ino andipitsira dzina ndi amene iyu ndifuna nde kuti yani amangidwa apo ayendera ayina andipange compensate andilipira ndalama zokwana 250 million kwacha nthawi imeneyo 250 million kwacha nde kuti no siru zozoti ndi ndalama zimene akuyenera apereke fasana pange specify ngonoti akuyenera apereke ndalama chifukwa choononga dzina la chani la amene wawa judge amene wa ndithudi kuononga chithunzi chawo. Now from there Kamangira arundesana kupitaso nde kuti no pa Facebook kukalembaponso pamenepo mosachiraso kopyatiraso akuti akuti the judge is corrupt to the core akuti judge amene ndi wachinyengo kopya ndipo ine tikugwirizana nacho chigamulo chimene chikuone kuti soja chaperekedwaso nde kuti mosatsataso malamuloso ngatawo simungachotse nde kuti kapena jeni simungachotse chigamulo chawo simungangochotsa nkhani imene iyi basi kuipanga likhale summary judgment nkhani yokhudzana ndi kunora anapeza kuti anaononga dzina la munthu mukangoyita mukangoyichonso choncho chifukwa choti ndapereka kani kopereka maumboni chani kupereka kuti basi uyoyo wawina automatic zimenezo zosatsata malamulo zimenezozo kaya iwo urakuti akuti palingana ndi malamulo sikuyenera upange choncho kumene konso ndikuphwanya malamulo kumeneko zawo zakukotizo awudziwa kuti amazitsatira motani. Now funso ndi limodzi pano kodi ndiye kuti no amene iyu Kenani Mandayi basi ndiye kuti iye si wachinyengonso iyayi kodi Kamangira uja mamunamizira nkhani zake zidzathira pomwepa nkhani ikuoneka kuti no inakalipo waluza Kamangira waluza nkhani yokhudzana kuti anayipitsa mbiri ya Kenani Manda osanena kuti no Kenani Mandayi ngwachinyengo
mumvetsetse pamenepo pali nkhani ziwiri zimene zikuyenda. Panali yoyamba ya Kamangira kunena kuti Kenani Manda ndi wachinyengo, ndipo nena zimenezozo anamuyipitsira mbiri ndi Kenani Manda anakasuma kunena kuti uyiweyo pondiyipitsira mbiri ukuyenera ndi kuti undilipire wandionongera dzina. Komano zimene ankanena Kamangira zimene zona kuti Kenani Manda ndi wachinyengo, ndipo panabweranso nkhani yachiwiri yomweno chinyengo cha Kenani Mandayo tsopano pa nkhani zimenezo ndiye kuti sizinathe. Kodi mkulu ameneyo ndi wachinyengo si wachinyengo? Chabwino tiyambeno ndiye kuti ndi zomwe zikuchita kuti akuti ma cartels akuti ku nkhani za kumakoti kuja kumakoti uku akuti kuli kali cartel, kuli kacheni ka anthu kamene kamayendetsa zinthu zawo basi kumachita ngati mwaukachika chigandanga choncho kuti aziwina nkhani ndi kagulu ndithu basi anapanga kacheni kuti nkhani yathu ikayenda chonchi kafika pakoti mukabisa maumbono chonchi achachakangoitambangisa abantu kapeka chigamulo client wathu wawina tikatero basi ajaje mudzadyapo mwakuti timakatero timene takuti tilipo makamaka kumeneko ndi ku High Court Commercial Division ya kulilongwe imeneyo ya kukoti lalikulu ku Commercial Division kulilongwe mwatchuka nazo zimenezo. Ayi ndetu pofotokozapo akunena kuti mene imayendera cheni yake imayenda motere. Tukamba za Judge Kenani Manda eti akuti iyeyu Judge Kenani Manda ndi amene anali pamwamba pa zonse ndi nzake Assistant Registrar Anthony Kapasichwe. Anthu amenewo Anthony Kapasichwe ndi uyuyu Judge Kenani Manda akuti allegedly tiufotokoza nkhani pano akuti anthu amene wawa anayionena kuti ndi amene ali pamwamba penipo ngati makarelo boss pamwamba peni ma big fish pamwamba peni kuchika pamenepo pamadzabwera ndiye kuti akuti nkhani amadzayikhotetsa ndipo amagwiritsa ntchito tsopano maloya anu awa tsopano amene ali ndi ma kingpin ndiye kuti nditi makampani tawo amagwiritsa ntchito Emmanuel Thiu ndi Lexon ameneyo and Lodzi kampani yawo ndi imeneyo. Kudzabwera ndiye kuti Eddie Gagachere amene ndiye kuti kampani yawo ndi White and Cross. Ndiye kudzabwera Gift Nankuni amene kampani yawo za malamulo ndi G Nankuni and Partners. Kudzabwera Wapona Kita amene kampani yawo ndiye kuti ndi Kita and Company. Mwayiona kenako kunkhani zobisano tsopano ma connection ya nkhani je kuti kodi apa iyenda bwanje kubisa kwake ndiye kuti pambwezabwiranso maloya ena amene awabwera akuti ndiye kuti ndi Godfrey Taumbe, pamadzabwera ndiye kuti Khwima Mchizi, pamadzabwera ndiye kuti Zelitini Chipembere. Mwayiona amene amadzagwira nawonso pamenepo. Ndiye kuzotsatira zonzo za kaseko kamene kakagwiridwa imakayo nena kuti wafuna asafune ndiye kuti amene wapereka nkhaniyo amawina. Anthu amene angobuka maloya awawa amayiwiniratu nkhani ija ndiye kuti mafeziko zoti basi nkhani zikaya zokhudzana ndi mamiliyoni kama trillion amapeziko zoti basi awina makosa nawo. Mwayiona ndefunso beri makhala onena kuti zimayenda motani. Okay, nkhani inonena kuti zimene zimachitikapopo ineyo ngati ndili ndi mlandu kukangopeza mmodzi mwa maloya awawa, mlandu uja mamuonena kuti ukafikire pa desk ya judge wina sizimateka mwanjira ine iliyonse. Mlandu umenewo ndiye kuti umakafikira pa desk ya Kenani Manda, judge ameneyi ndi amene amakawugwira mlandu uja. Ukakangofika kumene koko amwene ineyo ndawiniratu mlanduwo kaya ndapha ineyo basi sinapheso iyayi. Mwamvetsetsa kaya ndaba mamiliyoni otani ineyo sinabeso iyayi, ndine mfulu sineso olakwa iyayi, lamulo sinaliphwanya pang'ono pomwe kaya wina alisa amaona kuti ndinachita dopanga zezo kaya ndizochita kuonekiratu koma ineyo ndimakhala pamene popo ngosalakwaso basi ndawiniratu nkhaniyo sindofunikaso nzira sokhala basi yayi kodi ndikozopangidwa atu ndizomwe ndapanga zija. Hayi chifukwa kumene kujako ndizonena kuti magayi aja amakwanitsa pophwanya malamulo, amaphwanya malamulo kumene kujako kuphwanya malamulo kutamangitsa chigamulo kuja kuti chithamange kwambiri chisachedwe cholinga chikachedwa ndiye kuti mwina mwake ndipezekoti ndikukola koma chithamange kwambiri. Komanso samafuna kuti pakhalenso ndiye kuti kulowelera kwena kuli konse kuti kapena iyayi tikatenge kwa jaji awo adzalowerere faro kuti sizoyenda bwino samalola zimenezo amatsekeratu njira zonse. Komanso mboni zijaso zimene zikathirire umboni onena kuti ineyo mwina mwake ndinapalamula amapezanso ndiye kuti anyamataso kuti akazibhirinyaso mboni zijazo kuti anyamata inu mukangoti mwakaulula pa koti tithana nanu pano
mukhale chete musakapereke zigamulo. Amakazi opyeza mboni zija akatero nde kuti chani nkhani zija amaziwina. Mukuiona system yonyasa kwambiri imeneyoyo, koma kuti imachitika ndithudi kumeneko tikukambatu ku makhoti athu eti. Chabwino kuchoka pamenepo tikukambatu izi allegedly nanga si nkhani zakuziyako zifotokozabe ako zikuchitikabe, ena kumakamba zoti izizi nde zinadziwika bwanji. Iyayi ndimalingana ronde kuti ndikafukufuku amene anachitika ameneyotu ndithu okhudzana ndi ajaji amenewa, ndipo anampanga ndi Malawi Law Society mothandizidwa ndi uja amatchedwa Gabriel Chambers. Anachita kafukufuku ameneyo ndikupeza zono waola uku ndipo kuola kwake kuli motere, ndipo anatulutsa zimene zizizi ndi ufotokoza zedi. Chabwino kuchoka pamenepo no tikambeno zokhudzana ndi kunoti nde amene yuyu kena pepani kwambiri amene iyu kena ni manda amene zikuyenda motani tikupewa zono kuti tisachulero zono ronjezani kenani nanga si anthu amafanana mayina. Kenani manda jaji Kenani manda uyu pano bali kuti akugwira ngati jaji munthu iweyo uganize zoyipa tikakhaso ndi anthu amene mu system ndikudena ndizifunsa mafunso amenewo ya pano paro jaji Kenani manda kumene ali ndi zonena kuti no ali kunyumba kwawo ndipo akumamwa thobwa nthawi zina zake basi kukhala pasi pa mtengo komano zoti no ndikagwiranso ntchito ku khoti ayiso kayadzi kalima sawa kujeni kwa kumunda kaya kuti ayi sakakhalenso ku khoti azikapanga zimenezo basi. Mwayiona anakakamizidwa akuti tu forced leave, anakakamizidwa kunena kuti no iweyo ukwenera basi uchokeko ku khotiko sitikufunakonso iyayi pokhapokha tidzapeze zoti ndi wosalakwa. Ndipo amene atakakamizidwa choncho ande kuti no Judicial Service Commission pano pakumufufuza mkulu ameneyi, akumfufuza chifukwa chonena kuti pali nkhani zokwana 26 zimene no anthu anakadandaula zati iye anachita chinyengo, nkhani zokwana 26 itu pa iyeyu na anatani anamuchotsako kumeneko. Komanso panali nkhani ine imene achitika ku parliament yokhudzana ndi impeachment. Fans ya ku parliament itamva nde kuti no ma MP anapezeka zonena kuti nkhani ija yakhudza komanso anakwiya nayo kuti iyayi tisamakhale ndi anthu ola zochitika chonchi, tiye tipangeni zono kuti timuchotse munthu uyi, timuchotse osati kungomuchotsa ngati kunchotsa kuti asagwire ntchito kumene, koma tinchotse ujaji asakhalenso jaji iyayi limchotse kuti asakhalenso jaji amene yuyu. Ndeno chimene anapezeka kuti umene kuja anayambanonso pano kuti ayambeno process ija imati impeachment yomugwetsa ija. Nde kena wanazazindikira zonena kuti aku parliament kuti iyayi apa ndikapanga choncho ndi kuti tikhangati tikangati feyo ndi apolisi nthawi yomweyo komanso feyo ndi majajiso nthawi yomweyo. Mwayiona ankhani tisagwire ndi feyo tiperekeni ku Anti-Corruption Bureau amene amayang'ana zakafukufuku kukhuza ndi zakatangale amfufuze bwinobwino amene ndi amene azipereke chigamulo, komanso mwina anthu ena ndi ena amene ntchito yawo ndi yoyang'anira zomenyera maufulu a anthu eti afufuzenso bwinobwino kuti zikuyenda motani. Mwayiona kuchoka pamenepa nde kuti no nkhani ja asanapange mpikisana nchotsa nde kuti jaji ujeti anangomuchotsa kuja kuti asagwire ntchito ku court, komano anakalibe jaji pakanayi pano sizoti anamuchotsano kajeni ka ujajiko sanamuchotse. Nde kusabwera apa nde kuti no pali nkhani zonena kuti anthu osewa wawa iyeyu sinangalipoti la awa Malawi Law Society linafotokoza kuti amagwira ntchito chonchi akatewo kaoka eti ngakhale anapangidwa chonchi palibe amene anapezeka zoti ndi watchajidwa ndi mlandu wina uliwonse pakanali panopa. Maloya awo amagwira ntchito akhwima mchiziri madziwa achina nkhuna akunenedwa panopa ndi amene amayankhulira chakweracha aliwo ambiri osewa wawa onse anakagwirabe ntchito sizoti anapezeka kuti alandira kapena chilango china chake. Komano nkhani ndionena kuti no kumakhoti kwathu kunaola ndithudi ngakhalebe uyu akuti waluza mulandu, komano tikudziwa zoona kuti zomwe akuyankhulazo ndi zimene anapanganso Malawi Law Society atafufuza ndi ripoti limenelo saini yonena kuti kunaola ndipo kunaoladi osati masewera. Anyways nkhani ndi imene I think it's been a while kupatsirana nkhani zokhuzana ndi kamangira za serious poison za serious osati zina timangova kulozana zala ndi anthu ya koma izi these are serious issues and tinayamba kupatsani ku Malawi Trends kalekale lecha kuyamba kalekale kuti akugwira ntchito oyikamangira kalekale lije ndo anthu ambiri so mamfira pano ena namutsika ena mamfira abejani komano this is what has happened. Iyeyo ndesana gonje akuona kuti
sindingagonjere uyu nzabodza uyu ngwachinyengo uyu chinyengo kokopsa olo munthu uzoti salembe pa Facebook kungondipatsa chigamulo inenso nkulembanso pomwe pa Facebook ponso kukaniratu kuchivomera chigamulo chimenecho basi ndikulembanso pompo kuti ndizabodza ndikwanipirizabe kulemba kuti amene ngwachinyengo ayi zili moteromo ndithudi akuti